Mëë käny na raar. Duɔl ëë bamɛ duɔl kɛn Nathɛr. Duɔl kɛn i̱ ɣöö nɛnɛ tɛmɛ ŋa bi wä nhiam ɔ ca jiök ku wä nhiam. A jɛn ɔmɔ mëë ca duɔl. Mëë dan kä Jubɛ mëë tuɔɔk riɛkdiɛn kɛn SPLM. Ɛ kɛn ji̱ SPLM ti te Pagan Amum te Majak Agɔɔt thi̱n te Nyandɛŋ thi̱n te kɛn thi̱n kɛn gaari diaal. Dol kɛn i̱ ɣöö wut mi cɔal i̱ Salva Kiir banɛ jɛ la kap piny kä pa̱a̱ti. Mithil i̱ malumat. Dol kɛn i̱ ɣöö banɛ jɛ kap piny kä pa̱a̱ti ɛn Kiir. Thilɛ Riɛk Macar mi ciɛ lar nɛnɛ tëëkɛ kuäär mi go̱o̱rɛ. Thilɛ Riɛk Macar mi ciɛ lar tëëkɛ kuäär mi go̱o̱rɛ. Riɛk Macar mëë dan lät kɛn i̱ ma mɛrɛ diɛn kɛn ji̱ SPLM. Ɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri ti thi̱n bä thil mi go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n mëë dan ɛ kɛn Majak Agɔɔt Pagan Amum Nyandɛŋ dɛ ma Biöör, Ya̱a̱ Dɛŋ Ajak kɛ ŋuni kɛn nɛ tɔ̱ thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti thi̱n dhar thil mi go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Kɛ ji̱ SPLM. Kɛ ji̱ SPLM kä rɔɔdiɛn kɛn tëë kɛ ɣöö nɛ pa̱a̱ti banɛ jɛ lɛ ciɛny. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti duɔl tëë Riɛk Macar tëë kuäär mi ba la̱th thi̱n. Kä thilɛ Riɛk Macar mi ciɛ lar bä rɔ cuŋ. Lat kɛn i̱ ɣöö banɛ Kiir banɛ lɛ gɛɛr. Ɛn suggestion ɛmɔ ɛ duundiɛn kä rɔɔdiɛn ɛ ɣöö ɛn tɛmɛ. Kä ɛn dee ku wä ni riäk thi̱n mi wa Kiir gɛɛr. Ɛ suggestion diɛn kɛn gaari diaal ɛ ti te Pagan thi̱n, ti te Majak ni thi̱n, te Nyandɛŋ ni thi̱n kɛn diaal. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti thi̱n dhar. Walɛ trouble maker yom diŋ. Tuar mi naan nhɔakä jɛ lɔŋ lɔŋ. Tuar naan jäk ni kä walai baba lath kä media walai ji̱n fanan. Gul ya fanan ben ji̱n yom diŋ. Ai. Ɛn jɛ wi̱dɛ yic. Kɛ raan ŋu tuar lɛ lo̱k ŋu. Thilɛ nɛy ti ciɛ dol gat dämaar. Jɛn dhol mi tɔt mi cual i̱ Yɛɛr Yom Diŋ la̱rä ni jɛ ŋɔaani ti bɛ ku rɔ kulɛ wä luäk kɛ kɛ ɣöö ɛn gat dämaar, gat dämi tɔt kua̱l lɛ ŋi̱eecni jɛ kɛ ɣöö jɛn bɛ kulɛ te ti ŋuan bɛ wä ŋa̱c. Kumɛ dan tha̱a̱ŋ ŋɔaani latdɛ ka̱n ɛ daap dha̱a̱du ni tëë ji̱ man. Kɛ ɣöö thilɛ ti diri wä la̱t ti ti ni ji̱ moor mëë dan ti diri ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa ni ɣöö bakɛ la̱t ji̱ ɛ gul len mi di̱i̱t mi te thi̱n bikɛ kulɛ wä ŋa̱c. A kui̱c ɛmɔ Riɛk Macar thilɛ nuääri ti ci duɔl ɛn i̱ dee kɛ Riɛk Macar mi ba la kuäärä. Nuääri nakä kɛ baŋ. Ca ɛ nyieri ca nyir kɛ cuɔlɛ ni kɛ 91 bä ciɛ duŋ Riɛk Macar kɛ Riɛk Macar go̱o̱rɛ ni kuäär. Go̱o̱rɛ ni kuäär tëë raay derɛ kuäär go̱o̱rɛ ŋuc ɛ kuäär dee go̱o̱rɛ Riɛk Macar ɛ kɛ gat wec. Derɛ lar wec ɛmɛ bä ruac kɛ ɣöö jiɛn dhaat ɛ gat wec. Tëë luaŋ ɛ derɛ ruac. Wa cɛ derɛ ruac. Mäni ɣän dhaat ɣän gat wec tha̱a̱ luaŋ in dee ruac dhaat. Mäni Kiir bä, amäni ŋak bä, amäni rat adiɛn, amäni ji̱n kɔn diaal. Dee ram a jɛ ruac kɛ ɣöö wecdan. Amäni ɣän go̱o̱rä jɛ dhaat. Mi ca jäk dee naŋ. Tuni ɣöö tëë go̱o̱rä bɛc bɛc tɛrɛ kɛ thot dee diɛɛr. Mi cɛ wä go̱o̱rä jɛ la go̱o̱rä ɣöö ken yɛ la go̱o̱rä. Ɛ jɛ. A nɔmɔ. Gat dämaar. Riɛk Macar thilɛ nɛy ti ciɛ dol kä nuääri i̱ bɛ la kuäär. Dol ëë ca dol kä Nathɛr mëë ca na joc ɛ Kiir. Ba bän dol ɣöö aŋa bi kulɛ wä nhiam ɔ täämɛ ni jɛn ni kɛnɛ go̱o̱r bɛ wä nhiam. Wa ba bän la̱th ni jɛ nhiam kä Nathɛr. Cua ku wä gat Macar ɛ ku wä nhiam ba bä nyɔk ni jɛ lä nhiam ni. Ɛ duŋ ca lo̱k ni bä cɛ dee wä nhiam. Ken liŋ. Thilɛ kuäär mi ca lat ɛ nuääri. I̱ tëëkɛ Riɛk Macar mi bi South Sudan, bi South Sudan wä ruac. Ɛn tɛmɛ mɛ bäk ci kulɛ thiec gat dämaar tɛɛr kɔn i̱ ɣöö dee Riɛk Macar ɛ kuäärä kiɛ tɛɛr kɔn i̱ ɣöö nuääri ca kɛ näk. Kɛɛl ɛmɔ biɛ wä loc. Wä ci nɛn ni lat in ɣöö dee Riɛk Macar dee a kuäär, dee a kuäär. Ni lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri ken yɛ nööŋ ni kɛ bɛ riɛn ken yɛ kɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱ri ken yɛ nööŋ. A ku kɔn tɛɛri ɣöö dee Riɛk Macar a kuäär. Dee Kiir wä joc kiɛ tɛɛr kɔn ɣöö ca nuɔ̱ɔ̱ri näk. Tëë näk kɛ baŋ. Muɔ̱ɔ̱r rɔ kɛ kɛɛl biɛ wä lat biɛ lar run wi̱i̱ wä ruac. Nɔmɔ bä woc thokdu ɛn ɣöö thilɛ Riɛk Macar mi ci nuɔ̱ɔ̱ri jɛ dol i̱ bɛ wä kä kuäär South Sudan. A kɔn dɔ̱ŋ latdɛ ni ɣöö nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ näk Riɛk Macar ci nɛ ŋäc ɣöö latdɛ ni ɣöö jɛn i̱ bɛ wä kä kuäär South Sudan. Thilɛ ram mi dee wä tɛɛr ɣöö bi Riɛk Macar wä kuäärä. Ɛ kac. Ciɛn dee nuɔ̱ɔ̱r diaal ti li̱w kɛ jɛ i̱ kɛ ɣöö tëëk i̱ dee kuäär Riɛk i̱ bi Riɛk Macar i̱ bɛ wä kuäär South Sudan. Ciɛ jɛn dee nuɔ̱ɔ̱r inäk. Riɛk Macar ɛ siasa mi di̱i̱t mi ŋa̱ckɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w derɛ wä ruac kɛ lɛpdɛ. Derɛ kuäär jek. Riɛk Macar lɛpdɛ dee siasa dee la̱t derɛ kuäär derɛ jek. Cɛ dee wä cɛ dee jek ɣöö thuk kɛ na näk kɛ naath i̱ ca na näk i̱ näk kɛ naath i̱ na ciɛ jɛn derɛ jek kuäär. Puɔ̱nydɛ la Riɛk Macar ɛ siasa mi di̱i̱t mi ŋa̱ckɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Tëë lua̱ŋ derɛ kuäär jek bi duun ko̱r. Ko siasa mi la play la game. Derɛ game dɛ derɛ play derɛ kuäär jek Riɛk Macar. Ba woc thokdu nɔmɔ ni ɣöö nɛnɛ i̱ mi li̱w naath ɛ walɛ i̱ dee na li̱w kɛ ɣöö Riɛk Macar bɛ wä kuäär. Kɔn li̱w kɔn kɛ ɣöö ca nuɔ̱ɔ̱ri näk. A jɛn ɛ kualɛ thiec kɔn ɛ Gatluak Buɔ̱m Pal. Gatluak Buɔ̱m Pal na nhɔakä nyin kɛ mi ku yɛn ɛ gat mi gɔaa mi nhɔakä nyin kɛ duundɛ ɣöö tëë duŋ luaak Kuɔth mi lɛ nɛy ku la wa däk piny. Gat mi gɔaa lɔ. Ko jɛn ca dualɛ kun cärɛ kɛ ɣä thaat dhol cärɛ mi ca lɛ ɣä thaat. Yɛ gat nyi maar bä ca lɛ ɣä. Ko jɛn cɛ dual thɛ mi dual kɛ jɛ thaat. Duŋ duŋ luak duŋ ji̱thɛ mi a guamɛ. Kɔn a gat nyi maar cɛ nɛ bi naŋ. Ɛ jɛ. Jɛn cɛ na thiec ni yɛn tɛɛr yɛn ɛ dhɔal kiɛ tɛɛr yɛn ni. Ni ɣöö bia kuäär naŋ. Thiec mɔ ya thiec kɔn. Gatluak Buɔ̱m Pal. Gat Pal cɛ gat Dee Pal cɛ jiök. Gua̱nɔɔnɛ a puɔ̱ny. Pal ɛ gat cɛ jiök ɛ ciɛ kuäär mi riŋ lɔcdɛ. Cam mi nyin naath kɛ kumɛ. Mi ca yiɛn ɛ gat tot ca bɛ luny ɛ kuäär mi di̱i̱t. Yikɛ puɔ̱c kɛ ŋa̱a̱ tuni bikɛ te can can. Gua̱nɔɔnɛ. Gat dämaar Riɛk Macar thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri di ciɛ dol ba naŋ kuäärä. Kuecä ni mi dee ka yɛn ji̱ a ɣöö dɔ̱ŋ cia duɔl ɛ kui̱ nɛ. A kɔn i̱ tɛɛr kɔn i̱ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri, nuɔ̱ɔ̱ri ti ca näk ɛ jiäk. A kɔn i̱ jɛn tɛɛr kɛmɔ. Ci ɣöö tëë Riɛk Macar mi tëë kuäär mi latkɛ ci nɛ ben kui̱ kɔn nɛ rin kɔn. Cɛ wulɛ jɔɔc ɛn a yɛn ji̱ a ɣöö wul yɛ lan ɣöö bi Riɛk Macar ɛ kuäärä. Cia lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri cia gul yuɔrä wi̱n ɛ mi̱i̱th zaatu. A jɛn ci nɛ gul ɛ ga̱a̱c ɛn tɛmɛ. Bi nɛ kulɛ wä mi lɛn nɛ ithin ɛmäth ɛmäth ɛmäth. Ɛmäth ni ci nɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Kä nath yom diŋ biɛli. Ɛn jɛ. Nɔmɔ ɛ kɛl. Thilɛ Riɛk Macar mi ca dol ɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ wä kuäärä. Ɛ ruany ci latdä kɛ latdä ni nyinku. I̱ ji̱n i̱ ɛŋu lo̱k ja̱a̱ŋ Riɛk Macar. Kɔ nyin wi̱c akɛ gɔ̱a̱r piny video du ca liŋ ca rɔ pal i̱ piny gat dämaar. Ca ɣän naŋ mi cieth some minute kädɛ. Ta̱a̱ liŋdɛ bä ma gɔ̱ bä liŋ bä gɔ̱r bä ma tɔ̱ diɛ liŋ bä gɔ̱r. Nɔ ma cuɔy. I̱ ji̱n Riɛk Macar i̱ ŋu lo̱k ja̱a̱ŋ ɛ kɛ jɛ mɔ. Kui̱ci mi lo̱k ja̱a̱ŋ ɛ kɛ jɛ Riɛk Macar. Mi di na thiec ce̱t kɛ ɣöör la wä nɛnɛ i̱ ɛ wen i̱ dhom ɣöör kui̱ci ji̱ ji̱. Ɛ ɣöö Riɛk Macar ɛ jɛn ëëdan ɛ lät in kɛ lɛp kɛ 91. Ji̱n ciɛ kui̱. Kɛ däma go̱o̱rɛ ɣöö jɛn i̱ kua̱c lɛ jiök wurɛ mëëdan i̱ ti jic. Tɔ̱tɔ̱ lam ni ka thiec ji̱ gɔaa. Ɛ ɣöö ɛ jɛ diŋ kɛ lɛp kɛ 91. Cu kulɛ gaak kɛnɛ Gäräŋ kui̱c yiëë jɛn ɛ lo̱k kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ lo̱k kɛ jɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Mi kui̱ci mi lo̱k kɛ jɛ. Wan cɛ thuɔ̱k ɛnɔmɔ. Mi dɔ̱diɛn ci wä nɛnɛ ja̱a̱ŋ lɛ kɛn a wa jiök i̱ lo̱k kɛ Riek Machar. Nɔmɔ ɛ kac kä ji̱ thilɛ ja̱ŋ mi jiök na lo̱k ɛ Riek Machar. Thilɛ ja̱ŋ mi jiök nuɔ̱ɔ̱ri lo̱k Riek Machar. Riek Machar ɛ jɛ lɛ nɛ ka joocɔ. Ba kulɛ wä kuany ɛ ja̱ŋ. Riek Machar a jälɛ nɛ ka joocä kärɔadɛ. Bɛ duun a joc kɛ ciɛɛndiɛn tekɛ kamdiɛn bi raan jiɛɛn ba wä kuany a ja̱ŋ. Thilɛ ja̱ŋ mi jiök na palɛ Riek Machar i̱ bia thilɛ jɛ. Ɛ Riek Machar lɛ nɛ ka ciɛŋ a jiäk ɔ kɛnɛ nɛ kɛ ti lɛt kɛ jɛ kɛɛl mäni ci kɛ raan joc. Joc raan joc bɛ wi̱rɛ wä cuɔ̱ŋ a wi̱ni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ thilɛ lua̱ŋ mi derɛ movement wä puɔm kɛ jɛ. Bɛ wä rɛɛni yɛ wi̱ni gua̱a̱ bɛ rɔ lɛ wä jak kɛ ɣöö bɛ rɔ lɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r wi̱ni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ kuɛl thilɛ dec mi derɛ lɛ wä puɔm kɛ ŋu thilɛ mäc thilɛ ŋu bɛ jiɛɛn bɛ wä gua̱n tɛɛr. Thilɛ ja̱ŋ mi lɛ naath ɛ com. Mi la nuɔ̱ɔ̱ri a jiök i̱ lo̱k ɛ Riek Machar, ɛ Riek Machar lɛ ka joocɔ gat dama. Nɔmɔ ɛ jɛn. Kɛ ɣöö ji̱n kɛ ja̱a̱ŋ lɛ naath ɛ com tɔ̱ lo̱k ɛ Riek Machar. No. Riek Machar jɛn joc nɛɛkɛ kärɔa. Nɔmɔ kɛl. Mi dɔ̱diɛn ci wä nɛnɛ i̱ party. Ɛn dee ŋa̱cni ram mi cärä kɛ wut ɛ cɔal i̱ ŋu kɔŋ anan cɔal ɛ di wut ɛ la ruac i̱ kɛ ɣöö raan ro̱o̱l nath. Nɛr ɛ la te baaŋ inɛnɛ te thil kui̱c. Thil ram mi dee thil kui̱c. Gat dama raa la̱rä ji̱ party mi kua create ni jɛ. Go̱o̱rä wä bia rɔ ŋi̱eec agɔaa kɛ wä party mi kua create ni jɛ. I̱ ji̱n thil ram mi dee wä ɣä nuɔ̱ɔ̱r. I̱ mi thil kumɛ. Any citizen. Any citizen. Wec. Country ɛmɔ ɛ duundɛ. Ciɛ party, party ɛ duŋ ji̱kɛ. Mi ɛ ɣän citizen kä South Sudan, South Sudan ɛ ɣän gua̱ndɛ. Palɛ party SPLM, mɛ cɔal i̱ party mɔ ɛ duŋ ji̱kɛ. Lakin South Sudan ɛ wecdä. Ɛ thilɛ party mi dee jiök inɛnɛ i̱ wecɛ cɔal i̱ South Sudan ɛ kɛ ɣöö thil i̱ party i̱ ciɛ ji̱n. Thilɛ jɛ ruac ɛmɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni wec ɣɔn Australia ta̱a̱ thi̱n ɛ tëë nɛr i̱ cia yuɔr zaatu. La la pany kɛ ni kɛ kɛ ɣöö ci kɛn ɛ go̱r ɛn party ni te thi̱n. Tëë nɛy ti cikɛ go̱o̱r kɛ party ni tɔ̱tɔ̱ tekɛ rɛy wec ala citizen ni ti cieŋ ni kɛn rɛy wec. Te raan kɛ right dɛ rɛy wec, citizen right. Ala nuɔɔr ɛ do̱r. Ala mɛ la cɔal i̱ nuɔɔr ɛ do̱r. I̱ thil ram mi dee wee ni ɣä nuɔɔr baaŋ a yiö wɛ ɛŋa lɛr ji̱ gat dama. Nuɔɔr ɛ do̱r mi di̱i̱t mi ŋa̱ckɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Party mi la cakɛ ni yɛ. Ɣän liɛŋ a jɔw dɛn täämɛ ni kä South Sudan. Kä liɛŋ a ɣäl a nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱ckɛ jɛ thil ram mi kui̱ mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ Ɛŋa kui̱ Nuɔ̱ɔ̱r nɛy ti naath. Ram mi kui̱ nɛy ti naath ɛ kawaay walɛ jalap walɛ ŋa. Kui̱ kɛn mi cualɛ IO dhatu. Kui̱ kɛn dhatu payɛ bɛ cak pan. SPLM dhatu payɛ cak. 83. Te Nuɔ̱ɔ̱r thi̱n wal. Te Dɛŋka thi̱n wal. Te Culuk thi̱n wal. Te ŋun thi̱n wal. Without kɛn tɔ̱tɔ̱ te cak kä tɔ̱. Thank you, Kuɔr Nyawal, Nuer Interest First. Ɛ dämaar. Cuarɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ mi ti̱i̱ kä pa̱a̱di. I̱ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi di̱i̱t mi ti̱i̱ thi̱n. Ɛ pa̱a̱di i̱du. Thilɛ luɔt. Thiecni kɔn ɛ ti ci di̱t ti. Ɛ wä pa̱a̱di ɛ lɛŋu. Pa̱a̱di ɛ kamdu yɛn ɛ pa̱a̱di ma nhɔk mɔ. Go̱o̱rɛ ni ji̱. Do̱r ɛ do̱r ji̱kɛ. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ Nuɔ̱ɔ̱r community. Community. Bumɛ tet lenyɛ pa̱a̱di zaati. Nuɔ̱ɔ̱r community lenyɛ pa̱a̱di. Riet Nuɔ̱ɔ̱r community weni wee ji̱ nath ɛ ci li̱i̱ yinɛ mi ca lar. Can kidɛ, dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ruac kä ɣöö nɛnɛ. I̱ ga̱a̱c kɔŋ i̱ ŋääth in i̱ jɛ kɛ ɣöö i̱ tëëkɛ pa̱a̱r i̱ yɔal rɔ̱ nath, rɔ̱ nath, rɔ̱ nath kuɔl ɛ leŋu jɛn. Rɔ̱ nath ɛ leŋu. Mi ci thiec rɔ̱ nath ɛ leŋu gat dämaar. Rɔ̱ nath ɛ ciöt Bentiu. Rol nath ɛ lat kä mɔ mi la liɛŋä nath ruac nath i̱ rol nath i̱ rol nath i̱ rol nath a ciöt Bentiu. Mëëdan ca cɔl i̱ Bentiu kä ca cɔl i̱ Bitim. Cɔal ɛ rol nath mëëdan mëë pay mëë bäkɛ. Mëë cikɛ cop thi̱n cɔal ɛ rol nath. Ɛn täämɛ nɛy ti dee rɔ̱ɔ̱diɛn lar ji̱ rol nath kɛ ji̱ Bentiu. Ala ciöt ɛmɔ thilɛ ni̱em mi te thi̱n. Ɛ jɛn ciöt ëëdan ëë cieŋ kɔn ɛ wec ɛ ca kulɛ bɛ cɔl i̱ Bitim. Mëëdan cɔal ɛ rol nath mëë bäkɛ mëë cikɛ cop kä naath. Cua ni wec ɛmɔ cua cɔl ɛ rol nath. A jɛn ëë cukɛ te thi̱n. Cu kɛn ɛ ciɛŋ. Ɛn gua̱a̱th cɔal i̱ Li̱c. Li̱c. Li̱c ala yɛn a liŋɔ yɛn ɛ ni kui̱ Li̱c. Ɛ gua̱a̱th mi tɔt. Ɛ gua̱a̱th mi tɔt. Bi ram mi raar raan Bentiu bɛ ŋa̱c ɛmɛ latdä. Li̱c ɛ gua̱a̱th mi tɔt inɛnɛ. Rɛy ruɔ̱ɔ̱m mi tɔt inɛ mi cɔal i̱ Li̱c. Jiɛ wä ram mi tëë raan Bentiu bɛ ŋa̱c ɛmɛ latdä. Kä tëë wä nith kä yɛn ɛn kui̱ gua̱a̱th te Li̱c thi̱n. Yɛn ɛn kui̱ gua̱a̱th te Li̱c thi̱n ŋa̱ckɛ jɛ ji̱ Bentiu tin ŋäcɛ. Kuayɛ la lat kɛ kui̱ nɛɛni kui̱cɛ. Li̱c ëëdan ëë ci kɛn ɛ kulɛ jac. Mi jiɛn dhɔr Cieŋ Cuɔl, dhɔr Cieŋ Cuɔl, jiɛn kä Buaw, jiɛn Buɔwä, bi wä dhɔr Cieŋ Cuɔl, jiɛn dhɔr Cieŋ Cuɔl bi wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛndan bi cu wä kä Li̱c. And then bi ɛn jiath Li̱ec la jiath la kɔn a latdɔ yɛ wä jek. Bi cu wä jiɛn kä jiath Li̱ec bi wä ko̱o̱c. Bi yɛ wä riat piny wi̱i̱ kɛ wä, wi̱i̱ kɛ wä. Bi wä ni kä nath bi ɛ ciɛ moŋni bi wä wä. Bi wä ni kä dɔk. Wä duut dɔk. Ɛ bi ɛ ciɛ moŋ kɛnɛ dhɔr jakä. Bi gol bi ɛ yuɔ̱ɔ̱c jek bi jiɛth gol. Yeah, Duɔl Matuɛɛr, you know it very well. Yes, I know them very well. Bi cu jiɛth gol mi jiɛn dhɔr jakä. Bi cu bän kä bi ɛ ciɛ muk. Kɛn ciɛ muk. Kɛn ciɛ muk ca wi̱cdɛ gäy. Kuekɛ kɔc ɛ puɔl yio̱o̱kɔ. Yio̱o̱kɛ bäkɛ thɛr bäkɛ pa̱a̱r ɛ päm. Mi kuɔl luɔ̱ny man nyaa. Kuäärɛ ŋädɛ bä te ni thi̱n. Wanɛ mɔ. A duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, a duɔ̱ɔ̱p liec ɛn ɛmɛ. Mi jiɛn dhɔr Ciëny Cuɔl, bi kɛ dhɔr Ciëny Cuɔl, bi buaw, bi ben kɛ buaw, bi ben bi bä wä kɛ dhɔr Ciëny Cuɔl. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, mɛ jiɛni, bä wä, bi jiɛn bä wä kɛ kuac. Bä wä kärä, bi wä kä Kuaja̱a̱ŋ, bi wä ni kä, ni dhɔr Nyakulaŋ, bi wä ni, bi wä dhɔr Nyakulaŋ. Kɛ bär gat a luɔk. Bi wä pɛn kä dɔk ni kä Jalok. Bi wä pɛn ni kä dɔk ni kä Jalok. Iyɔ wanɛ mɛ kam leni kɛnɛ jagɛy ɛmi cuali caŋ. Bi yiër caŋ kulɛ ŋuk bi ben kä buaw. Kä buaw ɛ car. Bi caŋ la yiër caŋ ɛmɛ naan bi ɛ ŋuk. Ci ku jiɛn kä nyarɔɔmni. Ci nhial diw ba̱ny piny. Bi guen wi̱i̱ yiër ca̱ŋä bi ɛ bä ŋuk bi ku ben kä buaw. Kɛ buaw kɛ rɛw buaw ciɛŋ kuac kɛn buaw ɛn ca. Ɛŋa bi ɛ gak kä ji̱ ben tiɛɛk ɔ kɛn ruaacni tɔ̱ yɔ ɛŋa bi ɛ gak ɔ. Jiɛn kä Bentiu. Bi gaany bi ɛ jiɛth. Bi ben kä Kuruet. Kä mi wi̱i̱ kɛ kui̱c mi nɛnɛ bi wä kɛ kɔat. Bi wä ni da̱a̱ mök. Bi wä jiath ni kɛ thok kiɛ mi wi̱i̱ jiath kɛ thok wa thiɛn diɛl tha̱a̱ŋ ɛmɔ wa thiɛn diɛl cuɔl bi wä jiath kɛ jɛ tɔ̱tɔ̱ yɛn ji̱ Bentiu. Bia wä ram mi bi wä gak kɛ kɛ kanɛ ŋa̱c. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Ro̱l nath latdä ni duŋ ro̱l nath bɛ latdä ti diaal latdä ni ro̱l nath. Ko bɛ raan wä dɔ̱ŋ iŋu latdä tɔ̱tɔ̱. Ko nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ti la wi̱diɛn i̱ jɛ ɣöö mi ci tɔ̱tɔ̱ la wä latdä ŋu latdi kä. Ɛ jɛ latdä kɛ kɛ kui̱ ro̱l nath. Ɛn ɣöö ro̱l nath ciɛ ciöt mi ni̱eŋ mi pay jiäk ɛ ciöt mɔ wec cɔal i̱ Bentiu ɛ jɛn ciötdɛ ɛ jɛn cɔal i̱ ro̱l nath. Ciɛ ro̱l an kɛɛl i̱ cɔal i̱ ro̱l nath. Nɛmɛ cɔal i̱ dɔr kum kan. Mɛmɛ la dɔr te la jɔr thi̱n cɔal i̱ dɔr kum kan. Mɛmi mɛ te lɔw thi̱n cɔal i̱ mun lɔl. Tɔ̱tɔ̱. Kɛ nyin kɔn cikɛ ti niewni. Ɛn täämɛ gat dämaar. Jiökɛ ni ji̱ ji̱n. Mi go̱o̱r wä bi nɛy la̱t ŋɔaani. Bikɛ lir ɛ mäth. Bikɛ lir ɛ mäth. Ɛn ɣöö ji̱ raan SPLM-IO ciɛ ɣöö ci ŋɔak ŋa̱c. Ɛn ɣöö raan SPLM-IO ciɛ ɣöö ci ŋɔak ŋa̱c. Mi ji̱ raan a party mi cɔal SPLM-IO ciɛ ɣöö ŋäc ŋɔak. Ɣöö ciɛ cuth bi ji̱n raan party nɔmɔ. Ci wä nɛnɛ bä Riɛk Macar. Iŋu dee lar nɛnɛ i̱ nakä naak kɛ ciötdɛ mɔ. Yieth dee na ku näk kɛ ciötdɛ. Ɛ Nuääri ci ka det kɛ ti nakä kɛ ciötdɛ. Gat dämaar, ci ka det kɛ ti ciɛ mi la det kuan no̱o̱ŋ bi rɔ bɛ ŋut kä thi̱n. Ci ka det kɛ ti nakä kɛ ciötdɛ. Ɛmɛ, kɛ kɛn tɔɔt luɔcɛ kä ji̱. Riɛk Macar thil ram mi ciɛ kuany la kuäär. Riɛk Macar ɣöö nakä Nuääri kɛ ciötdɛ, yes, nakä kɛ ciötdɛ kɛ duŋ 91. Mëë nakä Nuääri kä Jubɛ, ɛ duundɛ, ɛ duŋ 91. Kɛ ɣöö ciɛ ni ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ lat i̱ col 91. Col 91. Mi lar jɛ walɛ nakä Nuääri kɛ ciötdɛ, yes, nakä Nuääri kɛ ciötdɛ. Kä ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn bä ca kɔn puɔ̱t ɛ kɛn. Kä ca kɔn dhɔl ɛ kɛn. Dhɔl kɛ kɔn kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö leader raan nyɛn. Leader raan jɛn tëëkɛ weakness ti ŋuan. La nhɔkɛ ni mal ɛlɔ̱ŋ. Kuɔmi ja̱a̱ŋ ɛ pɛl kɛ mal yɔ bɛ riŋ thi̱n. Ɛŋu la nhɔkɛ ni mal ɔ? Ko ca, cɛ la̱t kädi, cɛ la̱t ni kädi. Ɛnɔmɔ duŋ mal ɛnɔmɔ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ca jek ba ya pɛl kɛ kɛ jɛ. Mëëdan, mëë ci nɛ wä däk nɛ SPLA, ci nɛ wä däk nɛ SPLA, ci nɛ dɛ däk. Cua pɛl ɛ Gäräŋ. Cu Gäräŋ ɛ pɛl. Ci Gäräŋ ɛ jiök kɛ telephone kiɛn dee lat kɛn kɛ. Mëë ca Gäräŋ jiök ɛ America. Ɛn ɣöö Gäräŋ. Ɛ tɛmɛ, nɛy ti ti̱i̱ ti ci wä Sudan ti. Thil li̱i̱ mi gɔaa mi bi jek. Ala kumɛ duc ɛ da̱k. Ci Gäräŋ America jiök kɛn ɛŋu mi dee lɛl. Kɛ Gäräŋ dee lät wi̱cdɛ kä luäŋ liŋ advice. Ca jiök mi go̱o̱rɛ ɣöö kumɛ du bɛ succeed. Garɛ mi, garɛ cɔal Riɛk Macar ci wä kä jalabɛ, ci mal wä tha̱a̱ny jalabɛ. Däk ni ɛ mal yɛn ɛmɔ. Däk mal yɛn ɛmɔ. Mi wëë wä ben bia rɔ bɛ mat. Kɔn bi nɛ kulɛ buɔ̱m bɛ tet, bɛ kulɛ tet duɔ̱ɔ̱m bɛ luäŋ nɛ yɛ. Tɛmɛ ci nɛ yɛ bi luäŋ luäŋ. And then, cu Gäräŋ yuɔ telephone ɛ kuany. Gat Macar, ɣän ɛ tɛmɛ cä nhɔk ɣöö ruacdu. Kɛ ɣöö Riɛk Macar i̱ jɛn i̱ ɛ wec da̱a̱k kɛ kɛnɛ nɛɛkɛ. Ci Gäräŋ, kɛ ɣöö Gäräŋ pɛlɛ, kɛ ɣöö raan mi pɛli. Kä ŋäc ji̱ giɛmɛ bi ŋa̱a̱r. Kɛ ɣöö ji̱n mi pɛli, kä ŋäc ji̱ giɛmɛ ŋa̱a̱ri. La lätdi jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdu mɛ ŋäc ji̱ mɔ. Cu Gäräŋ cuɔ telephone ɛ kuany. Riɛk Macar. Min tɛɛr kɔn ɛ ciɛ duŋ kä ɣöö ba wec da̱a̱ki. Kalath kään cä nhɔk ba wec da̱a̱k. Ɛn tɛmɛ, banɛ mal, banɛ jɛ ban thany. Ba mi la cual i̱ ŋa̱di, banɛ taam la̱th piny, cäŋ a dɔ̱diɛn, banɛ mi la cual i̱ voting, banɛ jɛ wä la̱t. Ɛ tɛmɛ bi ben, ban agreement ba la̱t, ba mal ba la̱t. Mëë Riek Machar liŋ ɣöö ca lar ɛ Gäräŋ ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn täämɛ cä nhɔk ɛn tɛgrir masir. Cua lɛ tɛgrir masir ɛ thok jalamni. Cu yunh rɔɔdɛ rup ni dee jɛ ken ɛ la̱r lär. Dee dɛ kɛn kɔn dee ni kɛ kɛn ti̱ti̱. Cuɔ ba̱ny piny ɛ riöp kɛɛliw ɛn dee dɛ. Cuɔ riŋ gua̱a̱ wä kɛn mal tha̱a̱ny thi̱n kɛn ɛ Gäräŋ. Kä pɛl kɛn ni jɛ ko̱o̱p bi Gäräŋ ŋäc Gäräŋ ɛ mal ɛmɛ biɛ ma tha̱a̱ny kɛn. Cäŋ ni mɔ tɛgrir masir ɛ duŋ ka ɛ duun ɛmɛ la lat ɛ jɛn ɛ biɛ ma tha̱a̱ny kɛn. Kä mal ɛmɛ biɛ bɛ lat ɛn ɛ tetdä. Ŋot ɛ bä lar ɛ ɣöö cä nhɔk ɛ duunä kä la̱tdɛ bä bɛ la̱t ɛ kɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ wuɔc kɛ kumɛ ci nɛ däk däk. Kuath pialɛ ci nɛ däk ni kɛ 97. Wä 98. Ci nɛ däk ni kɛ däk ɛn däk. Thä nɛ kɛ mac mi cië tuk, mac mi cië tuk. Kui̱ Jubɛ nɔmɔ ca liberate, ca gɛr kui̱ Jubɛ, ca gɛr kui̱ni diaal, thilɛ kui̱ ɛ ka̱n ɛ gɛr thi̱n ɛ. Ndic, gua̱a̱r di fa Junub. Mia bä rɔ kulɛ jiɛc ni, dɔ̱ŋ bä rɔ jiɛc, inshallah. Dɔ̱ŋ bä rɔ nyɔk jiɛc in gua̱a̱r di fa Junub. Ko̱ti di latdä ni ti, latdä ni ti ci tuɔɔkä gaat dämaar. Especially yär. Young man yär. Lakin mëë bä ji̱ lueek kɛ yɛ la da̱a̱ kuethi. Cu rɔɔdu ŋi̱i̱c kɛ kueth mi ruac ji̱. Ŋi̱i̱c rɔɔdu kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱p bi ɛ lat lɔc ji̱ kɔli. Cärɛ mi ca nɛn, cärɛ mi ji̱n ci gɔ̱a̱r. Yes. Mi ci gɔ̱a̱r, ŋi̱i̱c rɔɔdu kɛ ɣöö mi ji̱n bi kueth ji̱n, kueth thawali kɛ taam kuethä. Kä mi ji̱n ruac ji̱, cu kueth mat thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ dee ni ji̱n ci kueth mɛ naan ci män kueth lër ti la kueth ni na. Nɔmɔ, mi go̱o̱r ɣöö bi kueth, tuɔ̱ŋ ni jɛ la kueth, bɛ wä la kueth. Kä mi go̱o̱r ɣöö bi ruac, kɛ ruac mi ba liŋ. Tuɔ̱kɛ kɛ ruac agɔaa, amäni ba nyin ku liŋ agɔaa. Ɛn jɛ ɛn. Cu Riɛk Macar, cuɔ riŋ gua̱a̱ tɛgrir masir diɛn kɛnɛ Gäräŋ, wä kɛ tha̱a̱ny, cukɛ wä tha̱a̱ny. Cua mal, cua CPA, cua lɛl. Ɛn SPLA ku kɔn ɛ näk ɛ walɛ, ci nɛ ɛ däk ɛ ni. Ci nɛ ɛ däk ɛ ni ɛ Riɛk Macar wä kɛ ja̱a̱ tëk ɔ. Kɔn gua̱a̱r ɛ difaa Junub ɛ ni, ci nɛ SPLA ɛ däk kɛ ko̱r. Ram ɛ wä kɛ wä luäk, ɛ bikɛ wä luäk, ɛ galam Riɛk Macar ɛ cɛ wä tha̱a̱ny kɛ jɛ. Cuɔ duɔ̱ɔ̱r mi kelɛ wä la jɛn ɛ bi cɛndɛ. Ko cäŋ ciɛ tuɔɔk jɛn ɛ ni tuɔɔk jɛn ni kä Nyanya wan. Cuɔ bɛ kɛɛr iŋɔɔn. Ciɛ ɣöö ɛ duundɛ tuɔɔk jɛn ni kä Nyanya wan. Cua bɛ lɛl kä Nyanya tuu. Ni ɛ Riɛk wä payɛ bɛ ben kɛ SPLA 84. Ciɛ duundɛ ɣöö ba wec da̱a̱k ɛ duŋ Nyanya wan kɛnɛ Nyanya tuu. Dee bɛ jiäkni mi ca lan ni wen tuɔɔk ni kä bo̱o̱th dhieu zaadu. First of all, ram mi nhiam ɛ bo̱o̱th dhieu cuɔ ben ɛ Nyanya wan, cuɔ ben ɛ Nyanya tuu. Tekɛ ruacdɛ. A wanɛ mɔ Riɛk bɛ bɛ jiäkni mi ca lat, jiäkni ti ca lat ti latkɛ. Ciɛ jɛn cäŋ wä la wa iɛ a path of self determination. Kä ku bo̱o̱th dhieu la leŋu, bo̱o̱th dhieu ku la leŋu, Ga̱a̱c Tuut ku la leŋu, Abdalla Cuɔl ku la leŋu, Matip Nhial ku la ŋu. Kɔaŋ Cuɔl ku la ni ku la ŋuni. Path of self determination ku la ŋani. Gatduel Nyakuay ni tɔ̱tɔ̱. Kuany Lat Jɔɔr. Kuɔt Atem ni. Gaa Tut Yaŋ Kulaŋ. Bɛ bɛ la̱t ni mi ca kɛ mi ca la̱t ni wen. Bɛ bɛ käm ni duɔ̱ɔ̱m mi tëë mi jiäk thi̱n ni wen. Jiäk Nyanya tuu mëë dee ɣä Bil Pa̱a̱m, dee ɣä Bil Pa̱a̱m kɛ leŋ. Tëë thi̱n ni Riɛk Macar ɣä Bil Pa̱a̱m. Riɛk Macar ni kɛ 1975. Wä na thi̱n kä Nyanya tuu ni kɛ 1975. Riɛk Macar tëë thi̱n ɛni. Kä kɛn ɛ tɔ̱ kɛn nyanya wa̱ni tëë kɔn tëë wä rɔ̱diɛn nyɔk ɛ ka̱a̱c dɔɔr kä kööbɛ. Nath. Gari diaal tëë ci kulɛ wä kä Bilpam. Ɛ kɛn ji̱ wec cuali wä ba wec da̱a̱k. Bɛ kulɛ bänä duun ɛn nɛy kä jäkɛ ni ji̱ Nyanya Two tekɛ Bilpam wä kɛn juɔcni kɛ dɔɔr. Mi wä kɛn ji̱ Nyanya Two kulɛ juɔc dɔɔr kɛ ɣöö bi kɛn ɛ kulɛ hijack. Cu kɛn kumɛ Nyanya Two kulɛ wä hijack, cu kɛn Nyanya Two kulɛ juɔc dɔɔr. Cu kɛn kulɛ ben wä tëëkɛ SPLA, include Riek Machar puɔ̱nydɛ tëë thi̱n. A puɔ̱nydɛ Riek Machar a ŋɔl ëë jɛ naŋ kɛnɛ muɔɔr muɔɔr cɛ wä nyieny kɛ ma tim nhial ni thaar kuëër ciëny jɔak kä Bentiu. Cɛ kä guɔ̱ɔ̱r ni kä Bentiu kɛ dee. Cu kɛn kɛ juɔc kä Bilpam. Cu kɛn Ga̱a̱c Tut bɛ näk. Riek Machar ciɛ kä nyɔk kɛ guuri kä Bentiu. Jɛn ɛ wä yɛn liŋ tëë wi̱c maliny kɛ wa̱i̱ wa ŋaap thi̱n. Ŋaap ɛ jɛ Riek Machar. Kä tëë ŋaap ɛ wi̱i̱kiɛn kɛ kɛn ji̱ ɣöö ba wec da̱a̱k. Gari, gat dee yɛn ŋak nɔm ŋak kɛ nɛy ti te rɛy ŋɔaani puc. Dho̱li ti tiani. Duundun cɛ kua̱th thuk ɛ puc ɛ kui̱ ŋɔaani duun ɛ puc. Ɛ gat mi tɔt ɛ bä ŋak dɔm kua̱ ŋak ɛ kɛ nɛy ti niɛn min ca la̱t thilɛ experience in. Ciɛ ji̱n yɛɛr ɛŋa ku bi lany fuul ɔ, ram mi ku bi lany fuul ɔ ŋa? Ikɛ ɣɔ̱ɔ̱ŋ walɛ. Ɛn walɛ ɣän inɛnɛ mɛ cä nyuur kä Facebook bä na bi lany fuul kɛ ka̱a̱cni. Gatdä ma. Ku ŋa̱ni lɛ ka̱c ka̱a̱cni kä kɔn dee nɛy thi̱n. Ŋuɔ̱n ɛ tëëk kɔn ɛ ti ca nɛy bi ka̱c ka̱a̱cni. Self determination father ɛ wun mi cɔal i̱ Both Diu. Nɛy diaal i̱ jɛ kɛnɛ kä Both Diu. Riek Machar, maybe jɛn puɔ̱nɛ ciɛ jɛn gua̱ndɛ bä. Ji̱ Nyanya Two, ji̱ Nyanya One, mäni ji̱ Nyanya Two kɛn ji̱ self determination. A kɛn ëë dee kuc ji̱ self determination a wä juɔc include Riek Machar. Mëë cɛ kulɛ guic kɛ ɣöö go̱o̱rɛ kuäär kä ŋäc jɛ, jɛ kuäär bi jɛ wi̱ni mi. Kɛ ɣöö jɛn ɛ pɛlɛ. Kɛ rɔ kulɛ wä nyɔk ɛ riet. A cɛ na kɔn wi̱c na kä ŋap kä Bentiu. Ɛ kui̱c ɛmɔ ɣän thilɛ mi kuecä. Gaat dämaar. Ciɛ jɛn ɛ ram mi dee yɛn ŋaŋ nɔm ŋakä jɛ.